Nos ta sumamente contento di por a mira e alegria y hopi reaccion positivo pa loke ta nos siman di Sinta Cora, cu lo ta otro siman di 24 pa 28. E siman cu nos a tuma e tempo pa asina concientisa Aruba riba e importancia contra e uso, abuso, pero tambe traficacion ilegal di loke ta droga. Con nos ta haciendo? Nos ta haciendo semper pa mas cu 20 aña caba pa loke ta cu e lema internacional. E aña aki nos tin "Celebrate Life, Live Drug Free". Den caso cu pa por haci un tiki mas creativo pa e comunidad tambe por ta parti di un manera leuk, nos a incorpora e siman di Bisti na Locura. For di september caba nos a yama di diferente scol, diferente organisacion pa loke ta e poster y nos a logra presenta esaki na luna di october. Si por tuma nota, nos tin 4, 5 dia cu tambe ta hopi interesante, cuminsando cu 24, caminda nos ta bisti un articulo cora, ya cu e cora ta simbolisa e campaña contra droga. Bo bisti cualkier articulo cora, e por ta un renchi, un blusa, un shirt, cora. Diamars nos ta bay na Sigui Bo Soño, nos ta invita tur hende pa por bisti un pijama creativo of un superheroe creativo. Nos ta sigui despues na Socks na droga, caminda nos ta bisti e mea di mas colorido y mas creativo cu bo por tin. Di 4 dia nos tin esun cu tur hende na fara ta mas leuk, ta Crazy Hair Day, nos ke e cabey den tur color, tur manera, glitter, manera cu abo ta sinti great bisti. Y e dia mas principal pa nos ta e dia ultimo, cu ta e dia 28, cu nos tambe tin e dia cu semper nos ta pidi comunidad pa entrega un lema. Door cu aña aki nos ta celebrando 10 aña, nos a introduci algo diferente. Caminda riba ultimo dia, e personanan tambe haya chance di entrega un lema. O kico ta importante y extra di aña aki ta cu e lema aki, den e lemanan cu nos ricibi, nos tambe saca un lema cu tambe bira eigenlijk e lema di Aruba pa aña 2023. Nos tambe ta haci conhuntamente cu e lema internacional pa asina tambe trece e idea y creatividad rubiano tambe den loke ta e siman di Bisti na Locura.